tròdaibh faisg air an teine, a ghràidhean, innsidh mi sgeulachd mhath èibhinn dhuibh, oir 's e sgeul taca a tha seo. Bha fear òg ann uaireigin, chaidh e do sgìre mu shealg a dh'iarraidh mnà, phòs e nighean tuathanais agus bha ise, a màthair agus a h-athair a' fuireach còmhla ris. Latha de na làithean, nuair a bha iad a' gearradh mòna chaidh an ceathrar dhan mhòinteas. Chuir iad a' bhean òg Rachaidh a dheasachadh le bhith. Nuair a chaidh i a-steach don taigh, chunnaic i seann àradh briste croite os a cionn. Thòisich i air caoineadh. Chuir i an tuiteadh am fàradh oirre gum marbhadh e. Nuair a bha i ro fhada air falbh, chaidh a màthair ga h-iarraidh. Fhuair i a nighean a' caoineadh, agus nuair a chuala i carson, thòisich i fhèin air caoineadh cuideachd. An ceann greise thàinig an t-athair a-steach agus rinn esan an dearbh rud. An oidhche sin, shuidh am fear òg Rachaidh sgìth agus acrach. Fhuair e an triùir aca a' caoineadh. Thuirt e nach robh am fàradh air tuiteam idir. An dèidh dhaibh ithe, thuirt e nach stadadh e gus an lorgadh e triùir eile na bu reòraiche na iadsan. Dh'fhalbh e air an rathad agus thàinig e gu taigh far an robh triùir bhoireannach a' snìomh. Thuirt iad ris gun robh muinntir an àite sin cho gòrach is gun creideadh iad rud sam bith. Thuirt am fear òg gun robh fàinne aige agus gun tugadh e e don bhoireannach a mhealladh fear a b' fheàrr. Nuair a thàinig a' chiad fhear Rachaidh, thuirt a bhean ris gun robh e tinn. Chaidh e dhan leabaidh. An uair sin thuirt i ris gun robh e marbh agus laigh e an sin gun ghluasad. Nuair a thàinig an dàrna fear Rachaidh, thuirt a bhean ris nach b' esan fhèin idir. Chreid e i agus chaidh e a-mach don choille gun fhios cò e fhèin. Nuair a thàinig an treas fear Rachaidh, chaidh e dhan leabaidh. An ath mhadainn, chaidh ciste a' mhairbh a ghiùlan seachad air an uinneig. Leum e suas a sireadh a chuid aodaich, ach thuirt a bhean ris gun robh iad air mar-thà. Rith e a-mach an dèidh na ciste. Nuair a chunnaic an luchd-giùlain fear a' ruith mun dèidh, sheas iad. Chaidh a' chiste fhàgail leis fhèin. An uair sin thàinig an dàrna fear a-mach às a' choille. An dèidh sin, bhruidhinn am marbh anns a' chiste, agus ruith a h-uile duine air falbh. Bhuannaich a bhean am fàinne. Thuirt am fear òg ris fhèin gun robh an triùir sin cho gòrach ris an triùir aig an taigh. Air an t-slighe air ais, chunnaic e bàta le dusan fear ann. Nuair a chunnt iad iad fhèin, thuirt iad gun robh aon fhear a dhìth. Cha robh gin aca gan cunntadh fhèin. Thuirt am fear òg gun lorgadh e am fear a bha a dhìth. Thug e orra suidhe ri taobh a chèile. An uair sin bheir e riutha gu socair le maide beag, fear an dèidh fir, agus dh'inns e do gach duine gum bu chòir dha cuimhneachadh gun robh e fhèin ann cuideachd. Bha màire orra ach bha iad tomaite. Nas fhaide air adhart, chunnaic e daoine a' treabhadh locha a dh'iarraidh èisg. Cha d' fhuair iad ach easgann mhòr. Shaoil iad gur e lomabhist a bh' ann, agus rug iad orra gus an giùlan dhan mhuir. Air an rathad, chunnaic e ceathrar a' feuchainn ri bò a chur suas air mullach taighe. Bha iad airson gum itheadh i am feur a bha a' fàs an sin. Thuirt e riutha gum b' fhasa am feur a thoirt a-nuas. An uair sin thug e am feur chun na bà. Mu dheireadh, chunnaic e daoine a' cur coire air each. Bha a' bhò anns a' chairt, gidheadh bha iad a' peamasachadh a-nis. Bha sin cho gòrach ri rud sam bith a chunnaic e air an turas. Sin mar a bha muinntir sgìre mo Shealg 's Shaoilinn, daoine air feadh an t-saoghail, gu math gòrach, ach glè èibhinn cuideachd. Shuidh am fear òg Rachaidh ri sgeul mòr ri innse. Sin agaibh e, agus mura creid sibh e, falbhaibh fhèin agus faighnich dhiubh.